Lar Kuoth tɛ̈th lɔaac cäŋ yop cäŋ däär kɛ wäär. Gua̱a̱ kuany yɛn kä kuakɛ la̱t thi̱n, la̱t ti gɔw kä la̱t ti jiɛ. Te di go̱o̱r ɔ ba message ba jɔa, message ma di go̱o̱r ɔ bi wä kä Jubɛ. Ram mi wi̱c jɛ lɛ wä nhɔ bɛ lɛ wä share. Kɔn bɛ tɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Lim ni kɔn tin kam lɛɛrɛ. Kä mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca wä lät ni käl kä bi käl guɔk kä bi lät kä. Bi ram ma thiek kä ji̱ bi nhɔk kä bi lät kä ma gɔaa. Ma gɔaa ɔ bi lät, bi lät kä raan. Jɛn bi kul wä gɔaa kä kɛkdu. Ma wanɛ rɛy jiäni kɛ tin jiä tin ca lät kä kɔn. Mi ci kul wee go̱o̱ri bi gua̱a̱r di bi loc. Bi cup rɛy jiä kä ba jɛ cɔl a ji̱ ram mi jiä. Kä ram mi jiä mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ a ram mi thuɔ̱k. Jɛ ram mi thuɔ̱k, ram mi yani ram mi la thuɔ̱k. Ɛn jɛ ram mi cɔal ram mi jiä. Cär ta̱a̱dɛ. Kä ram mi biɛt. Kɛ mi ci biɛt. Ca min te rɛy lɔaacdu ca bi ŋa̱c. So message dä. Message dä mɛ ŋä yɛn ŋä naŋ gɔaa. Ŋä ram la nhɔk mal. Nhɔk kuäär mi lär mi gɔaa mi bi tekɛ history. Kä ba gaat kä ba kɛ nhɔk. Kä kɔn mi ci tekɛ mi tɔ̱ kɛ kuäär mi gɔaa mi nhɔk ni diaal. Bɛ kuän bɛ da̱a̱k bɛ cap bɛ kɛ guic. Kä bɛ jieni bɛ kɛ guic. Kä däk position ni diaal. Kä nhɔk ɛn wi̱i̱ diaal kulu thilɛ wec mi te rɛydɛ kɛ mac. Ŋän guic jɛ den ɛ kuany. Den ɛ jɛ pal ɛn kuäär mɛ cɛ kɛn ɔ cäŋ bɛl ni cuk kɛ den ɛ cuk kɛ bɛl. Ɛn message dä. Message dä mɛ. Go̱o̱r ɔ bɛ wä kä Taban Dɛŋ Gai kuäran. Kä bɛ wä kä Tut Kɛw. Bɛ wä kä kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä ti la kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋän a ŋän panan. Panan mi tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Panan cärɛ kɛ doctor mi ŋäc liana. Panan cärɛ kɛ journalist mi ŋäc liadan. Panan ɛ neen. Panan ɛ angel. Panan ɛ gua̱n agbari. Panan ɛ raan politics tha̱a̱ŋ gua̱ni bɛ la raan luaak Kuɔth. Panan loc rɔɔdɛ ni kä diaal. Panan la puɔ̱nyɛ kuäär. Panan puɔ̱nyɛ cap. Panan latdɛ ti kɔn in te rɛy lɔaacdɛ. Panan latdɛ ti kɔn in ŋɔ̱a̱ŋ kɛ jiec. Panan latdɛ ti kɔn in ŋɔ̱a̱ŋ kɛ cap. Panan latdɛ tin ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ji̱ bɛ kɛ lat. Di car diɛn pärɛ cä baŋ lɔrä. An kä ŋɔ message dä go̱o̱r bä wä kä kua̱r. Tin guec kɛ ta̱a̱k inan tekɛ kɔn. An lɔcdä go̱o̱r kua̱r nuɔ̱ɔ̱r tin ci lät na̱a̱ŋ gɔaa. A lat nuɔ̱ɔ̱r wut nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱r bä wä wi̱i̱ kɔam. An nyɛ ruac ɛmɛ. Ciɛ ŋä raan gabeliya. Ɛŋä raan malä. Nhɔakä tɛɛt. Nhɔakä ja̱a̱ŋ. Nhɔakä ŋi bil ni ti diaal kulu. Ciɛ maar in ja̱a̱ŋ cikɛ mi̱th jɔ. Cikɛ mi̱th kä cia kä lätdä kä. Ba yɛ lätdä kä nɛy Tut Kɛw. Ba yɛ lätdä kä nɛy ja̱a̱ŋ Taban Dɛŋ Gai. Ba yɛ lätdä kä nɛy yɛn kua̱r ti kɔn. Tin kuɛɛrdun guic tin guɔ̱ɔ̱rä kua̱r tin di̱t. Ɛ yɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi la rɔɔdɛ ŋän kua̱r ma gɔɔk rɔɔdu, ma gɔɔk rɔɔdu. Ɛ cäŋ ka ciötdu ni lat. Go̱o̱rä wisdomdu. Bi nɛ jɛ ŋa̱c bi nɛ yɛ kulɛ puɔ̱ny ni yɛ. Bi kulɛ tekɛ history cäŋ kɛl. Li̱w ni kɛ bum ni ji̱n kua̱r. Lat ma gɔaa ŋa̱ckɛ jɛ puc jɛ kuäär la ŋuan ni te la nyɔtdɛ. Latdɛ te gɔw. Ko ti kɔn la kɔc li̱w ni kɛn kɛ kɛn kɔn kɛ caap kɛ jiecni. Ɛn go̱o̱r ɣöö kuäär nuɔ̱ɔ̱rä bɛ nyuur wi̱i̱ kɔam. Lat in ca lat ɛ Taban Dɛŋ Gai kɛ jɛ lat ɛmɛ. Ɛ lat ma Taban Dɛŋ Gai yɛ ram ma gɔaa. Yɛ lar thuɔ̱k. Ɣän bä wä kä Tut Kɛw ŋän ruac ni ŋän kɛ kua̱r bä tim da bä tim. La bä tim. Okay. Ɛ ŋän kä ŋä. Ɛ ŋän nyɛ wec. Ɛ ŋän ram ma bi thuɔ̱k. Ca wee thuɔ̱k ma go̱o̱r ɔ biɛ liŋ. Biɛ liŋ kä yɔ̱ŋ. Biɛ liŋ kä panan ma ro̱o̱t. Ma reet mi la la duɔ̱ɔ̱r. Mi ci duɔl mi ci Kuoth ɛ kuany kä ɣöö nɛmɛ bɛ laar. Guäth guëëth la lat kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ duɔl. Ɛ cäŋ bɛ män ɔ ca tɛt piny la thuk ɛ latdɛ. Okay. Bi buɔy bi kulɛ mi̱th kɛ jɔkɛ. An käk min bä la̱r jɛ man. An go̱o̱r lät diaal ti kɔn ca la̱r. A Taban kɛ Tut Kɛw. Gat Macar ma ca yiɛn. A ca guic kä ɣöö tëëkɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t ma gäy yɛ. Mi ci jiääk. An go̱o̱r kuäär kɛl mi cia kuany. Ma bi la kuäär. Kɛ ɣöö gua̱a̱th Salva cɛ thuɔ̱k. Riɛk Macar ma ca yiɛn a Nuäär wä wi̱i̱ kɔam. La̱tdun cu ja̱ bä la luaar. Tut Kɛw. Ma ti̱i̱ŋ wanɔ kiɛ bi message dee biɛ liŋ. Bere a la kuäär. President. Ya bi Taban bi la president. Ya Lol Nyakiɛɛr a be a la president. Kɛ gua̱a̱ Salva cɛ thuɔ̱k. Go̱o̱r kɛ a yɛn kua̱r Nuɔ̱ɔ̱rä tin te thi̱n lɛl wä wi̱i̱ kɔam ciɛ maar cu jal a bi yɛn duɔth jɔw bia la guɔ̱ɔ̱r nana, bia guɔ̱ɔ̱r nana. Okay? A bäk raan a bi la kuäär. Kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ kɛ gua̱ndit ci thaadɛ cɛ thuɔ̱k. An go̱o̱r ni ɣöö yɛn kä yɛ history bia yɛ cieny. Kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi la tɛɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La lätdä mɛ gɔaa kä lätdä mɛ jiääk. Min jiääk in ci lar bi jiɔth ri bɛ jɔɔy thi̱n. Kɔn män rɔm kɔ gaatkun. Kä ruac kɔ bakɔ lia̱a̱dun bakɔ jɛ lar. Kä bakɔ cuɔ̱cdun bakɔ jɛ lar. Kä bakɔ min gäi kɔ bakɔ jɛ lar yɛ. Ram mi dual cɛ ruac bɛ biɛt til. Bi män ɣöö cɛ li̱w. Kä mi cɛ li̱w min te rɛy lɔaacdɛ thilɛ ram mi bi jɛ ŋa̱c. Kä ma ji̱n kuäär köör ram mi wi̱cɛ wä tɛɛr. Bakɔ kuayku bakɔ jɛ ti̱i̱t bakɔ kɛkdu ba no̱ŋ nhial. Bi la ti̱i̱ kɛ kɛk mi gɔaa bi män ɛ cäŋɔ. A ci kuaydu cɛ kuɔ̱m ɛ nyɔk. Yɛn kua̱r diaal kulu. Mäni ta̱a̱ kä riöön dɔ̱ŋ. Kɛn diaal kulu. Yɛn kua̱r Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn kɛ ɣöö la bit naath a til. Okay? Bit naath til ca go̱r ti ti̱ni ba kɛ lat mi ci raan ruac la go̱r kɛ ni ɣöö ni a ba ji̱ näk. Kɔn nɛy ti ti̱ni ci puɔ̱ny nɛɛni ca jɛ sacrifice. Okay? Mundan kɔn diaal. Cieŋ Nyadɛŋ canɛ kɛ lätdä kɛ Kuoth Nhial. Kɛ lɔc kɛɛliwdɛ. Ma ca ji̱ jɔɔk däk ciëŋdu biɛ dee cär ni kɛ gua̱a̱dɛ. Gɔaa. Min tɛɛrɛ, min tɛɛrɛ. Ɛ kuäär. Gɔaa ma ɛ kuäär ram kɛɛl kä yɛ. Kä yɛn kua̱r Nuɔ̱ɔ̱rä. Wä mänä kua̱r tin tekä, tin yɛn diaal yɛn kua̱r Nuɔ̱ɔ̱rä tin tekä Jubɛ. An pee ni wun Nuɔ̱ɔ̱rä. Göör ni wun Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bi kuɔ̱m. Ma ci Gat Macar a ca yiɛn. Cia yɛ guic kä ɣöö lät ti kɔn dee yɛn kɛ go̱r a cɛ kɛ dee luäŋ kɛ lätni. Cu ji̱n kuäär ɛmɔ min ti kɛ lätdu min bi lät bia nhiam. Kɔ kɔn bakɔ cu kiɛt kä bi lɔcdɛ tɛɛth. Kɛ ɣöö media tɛɛ kɛ ɣöö bɛ ruac. Media mi ruacɛ ba liɛŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliwdɛ ɣöö nɛy ti diaal kul tekɛ kɛ riɛw. Liɛŋ kɛ jɛ ku ruac kɛ thok gɔaa kiɛ ku gɔ̱a̱r. Ɛl mɛm liɛŋ kɛ jɛ. Kä kɔ yɛn cia lät a gɔaa. Cia lät yɛn kua̱r tin te kä Jubɛ cia lät a gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱ri ti la jiɛcni cia kɛ käp a gɔaa. Nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ tɔn ga̱a̱ckɛ thil kɛ gua̱a̱m wä kɛ thi̱n ca kɛ kuɛn. Jay ram mi go̱o̱rkɛ thil ɣöö mi cɔal i̱ kuën. Gaatkun tin cia da̱a̱p kɔ piɛthkɛ kɛ cär kɛ pek riɛn. Ca yɛ päl kä ɣöö bia jɛ la tɛɛr ɛn ɛmɔ kä ca bi päl yɛ bakɔ ruac kɛ ro̱o̱ tin ci Kuoth kɛ kuany wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin bi ruac kɛ yɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱ gua̱a̱nɛ diaal. Ɛ ram kɛl ku la kuäär. An nyɛ ruac in walɛ go̱o̱r ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱r bɛ la kuäär. Ba yɛ lɛ läräkä. Ɛna kuäär la lätdä mi jiääk kä lätdä mi gɔaa kä la thuun a tärädɛ. Ma ji̱n kuäär ma kui̱ny kui̱ny bi nɛy diaal thuɔ̱k kɔɔru. Ma ji̱n kuäär ma guäth guäth bi nɛy diaal thuɔ̱k kɔɔru. Ma ji̱n kuäär ma ci pɛl bi nɛy diaal thuɔ̱k kɔɔru. Kuɛ la wä thuɔ̱k ɛmɛ cu jabɛ la lɔar. Cieŋkun nɛɛkun kɛnɛ rɛy pi̱i̱ni. Naakɛ rɛy pi̱i̱ni män tädi. A latdun a bee. A la lat mi gɔaa. A la lat mi gɔaa bi kɛkdun ba yɛ la kɛkɛ bi mänkun ba kɛ la kɛkɛ kä ba kɛ kɛt diɛt kä ba yɛ ba la lat kɛ ni mi gɔaa. An thilɛ mi jiɛ mi laar. Laar ni ɣöö cuɔyɛ mɛ mɛ thanɛ thi̱n. Ko̱n ɛmɛ Bɛ ram mi te kä America bɛ yɔ̱ŋ kɛ jiäk yio̱o̱ni. Kɛn ɣöö cieŋ mani cardiɛn luäŋ. Bɛ ram mi te kä Australia, Canada, UK, Europe in general. Gua̱th diaal raar. Mɛn ram mi te kä, mɛn ram mi te piny mi thil lät. Mi thil lät bɛ yɔ̱ŋ. Bɛ yɔ̱ŋ kɛ thil cieŋ. Bɛ yɔ̱ŋ kɛ thil ji̱ yio̱w. Bɛ yɔ̱ŋ kɛ juey kɛ buɔth mi di̱i̱t. Bɛ yɔ̱ŋ kɛ cär ti ŋuan kɛ ti ti̱ni kɛ cär ti bɛy bɛy kɛ kua̱r kɔn ka rɔ riɛn nhɔk wi̱i̱ kɔam. Ɣän go̱o̱rä luaŋdun. Cia luaŋ ko̱o̱r cia ku luäŋ. Cia ŋa̱c ɣöö cia luäŋ kuɛ wä wi̱i̱ kɔam. Nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ kɔam. Kä a bäk ni kuäär mi nhɔk na. A bäk ni kuäär mi nhɔk na. Cu ciëndu däk. Cu ciëndu däk kä cu ja ba inhɔk a däk ciëndu. Tut ma bum cɛ ciëndu bi däk. Gar wur ma ca dieth. Wur ma bum ma laar jɛ ɣöö ŋän wut. Ɛn ɣöö ŋuan ɣöö bä ka̱n riɛmdä a li̱ewä. Kɛ ɣöö bi jɔk ɛmɔ bɛ kulɛ gɔaa cɛ rɛ ta̱yɛ dan ilat kɛ ɛ gat dee diakä ŋuan a lia̱a̱dä. Kä bia ga̱a̱c mi wa wä li̱w. Bia nhiam a raan la kuäär. Ram a bi la kuäär ɔ an bi lɔcdä tɛth kɛ jiɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c mi wur la kuäär bi tekɛ history. Ɛn ɣöö wur mɛ ci wä wi̱i̱ kɔamɔ ɛ wur nuäärä. Ɛ wur mi ya dap ɛ ciek nuäärä, ya dap ɛ wur nuäärä. But bakɔ tekɛ history. Cu ja bi lia̱a̱ nuäärä la history mi bɛy bɛy kä thilɛ kuäär mi kum. Kä yinɛ diaal thuɔ̱k. Liɛŋɛ jɛ nä ŋɔa. Ɛn kä ŋämɛ nɛnɛ ŋämɛ. Carɛ kɛ tuut. Lakin leny tut ta̱a̱ bitnä. Leny tuut nuɔ̱ɔ̱rä ma ya jur mi ku gan mani kuɛ kɛ lɛ nä kä cɛ bä wä kuäärä. Bia wi̱i̱ kɔam. Bia wi̱i̱ kɔam. Gar Macar mi tɛk kä thijin. Cɛn bi rier kä Gar Macar tɛk kä thijin war ciɛ tɛk thijin. Ɛn mɛm mi tɛk kä thijin bia kuäärä. Kɛ kuäär in te di tɛɛr kɛ jɛ ɛ cieŋ Nyadɛŋ. Tɛɛr kɛ jɛ kɛ ŋuan. Kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan tin go̱o̱r kɛ president bia wä duɔth jɔw. Mɛmɛ latdä mɛ. Thil ŋä gibili nhɔk ja̱ŋ. Okay. Ja̱a̱ŋ te na kɛ kuay kɛ kä cia intermarriage cia jɛ lɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n liɛŋ kɛ mi latkɛ. Cieŋ Nyadɛŋ yɛ lar ma wanɛ. Te yɛn kɛ president. Te yɛn kɛ kuäär in käp mäc mi yor garara piny. Te yɛn kɛ kuäär in käp yio̱w. Gua̱thdan diɔ̱k. Juɔc ɛ kɛn na. Gua̱thdan diɔ̱k ɛ kɛn juɔc kɛn ni kɔn. Kuäär mi la president Salva Kiir. Kɛ kuäär mäcni a la ramɛ min käp mäc. Kɛ jɛ ramɛ min käp yio̱w, käp ɛ yio̱w diaal, gua̱thni diaal. Gua̱th ambassador diaal. Ku yɛn lɛ li̱w kɛ biit biit, kɛ biit biit. Cia ruac. Yɛn la lo̱ŋ kä la lat ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ti dɔ̱ŋ nɛ kuɔr wec cä kɛ dee mi luɔ̱ŋ kɛ lat. Kɛ duali kɛ lia̱a̱. Ɣän dee ŋä nyier ɛ nuɔ̱ɔ̱r kä dee ŋä nyier ɛ ja̱ŋ kä dee ŋä nyier ɛ juɔr dɔ̱diɛn kɛ lat thuɔ̱k. Nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ kua̱n cu ja̱ bi wuni bi baaŋ bi li̱w baaŋ lɔr kɔn thil kɔ wuni. Te kuɛn kɔ kɔ. Jiäk ni wut mi thap thap cäŋ ni giri cɛ i̱ käm ji̱. Wut mi thap thap bɛ ji̱ go̱r cɛ ji̱ kuɛn bɛ ji̱ kuɛn cɛ bɛ ji̱ nyuɔ̱ɔ̱r luɔ̱ŋ ni luɔ̱m. Ma wul la ji̱n nyal ba ji̱ lum a kuäär kiɛ ba ji̱ lum a gar tɔɔt. Gar ci lum a bɛ ji̱ ruer bɛ ji̱ päl kɔ thilɛ ma jäl kɛ jɛ. Thilɛ ma jäl kɛ jɛ kä go̱o̱r a juäk. Cɔw ti gɔw ti la cɔw ti gɔw ɛn kɛn kulɛ li̱w tɔ. La wur a ter ji̱ köörɔ. Wuni tin ci li̱w kɛ kɛn tut tin dee kɔ tut ɛ kɛn tin dee kɔ dieth gaat tin bum. Tin kɛ dual kɛ lia̱a̱ ti ci li̱w ti car diɛn bi nyɔk jiɛc li̱th ɛ nyɔk. An nyɛ ruac ɛmɛ ŋän go̱o̱r ni kuäär. Gatdɛŋ Taban go̱o̱r ɣöö bi la president. An cä vice cä i̱ go̱o̱r. Tut Kɛw go̱o̱r bi la president. An cä vice cä i̱ go̱o̱r. Lo̱l Nyakiɛɛr ci bi ruac baaŋ lɔɔr berɛ ala president. Go̱o̱rä tut nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bi la kuäär. Kɔ cieŋkun mi cia mi cikɛ da̱a̱k kɛn diaal, cikɛ da̱a̱k kɛn diaal thilɛ cieŋ mi tekɛ mal. Mana tɔ bi la kuäär bi la ti jɔw wɛnɛ. Cu ja bi raan duɔth jɔw. Ram a bi la kuäär kiɛ wun nuɔ̱ɔ̱r bi la kuäär. An bi lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ŋän nyɛ rɔ jɔw. An bi lɔcdä tɛth ni kä kuäär. Kɔ ci na bi cuuc. Kä Dɛŋ ji̱n a ji̱n kuäär mi di̱i̱t mëëdan, kuäär mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n wur mi la muci. Puɔ̱r ni kɛl kɛ tut kɛw. Mi ci raan nɛn ɛ cop ni duelu. Bi ɛ moc kɛ moc in go̱o̱ri. Ŋän ŋa̱c ɛ kui̱dä min cä nɛn kɛ moc in la moc ni na. Mɛ nyuur na Jubɛ mɔ. Män diaal mɛ nyuur kɛn Jubɛ mɔ. Nyuur diaal mɛ jiök kɛ la̱tdä. Ca la̱t jiök kɛ kɔɔru. Ji̱n Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Ɛ ji̱n wur mi gɔaa. Mi tɛkɛ mi ci nyɔt cɛ wi̱cdɛ cɛ yic kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ŋän nyɛ ruac. Taban Dɛŋ Ga̱a̱y ɛ wur mi muc. Wä ki̱dɛ la te na kɛ jua̱th te di̱t nɛ te di̱t la te kɛ kɛ jua̱th la luɔ̱ɔ̱k kɛ kɛ yio̱w. Kä cia lät yɛn nɛ tin cɛ moc kɛ yio̱w. Cɛ kɛ moc mɛn panani. Panani ti nɛn ci ti yuɔ raar. An kä ŋɔ. Kɛ ŋä kam nhial, kaŋ kam nhial tut. Thilɛ ram mi kam nhial. Bɛlɛ ni ciök kɛ wayni. Ba kɛ duɔ̱p kɛ wayni. Ka ben kɛ community. Mi ci ŋä jiäk kä invitation ni ber kä ŋä. No. Mi jiäk duɔ̱ɔ̱r la jiäk jɛ, la jiäk jɛ. Ɛ bec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la jiäk jɛ, ɛ bec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la dun nɔ bä li̱w. Dun nɔ ma bä li̱w kɛ jiäk kä duɔ̱ɔ̱r. Ka duɔ̱ɔ̱r mɛ jiäk kɛ mal. Rɛy tëë kädä bi mɛn cäŋ ɛ baŋ ɛ kuɔnyä. La jiäk duɔ̱ɔ̱r ɛ cä cuuc yi duɔth ni ɔ bi li̱w ni ŋän ɛ baŋ ɛ kuɔny. Thilɛ mɛ gɔaa mɛ cä mɛ jiäk. A jɛn a ci Kuoth ŋä cäŋ moc kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö bä duɔ̱ɔ̱r bä la ba bi kuɛn kɛ gua̱a̱dɛ. Bä duɔ̱ɔ̱r bä kuɛn kɛ gua̱a̱dɛ cä yɛ go̱r kɛ ɣöö bä li̱w kɛ kac. Kɔn ci nɛ cuuc. Go̱r raan ɔ bi ben wi̱c kɛ ɣöö bi lɛ bä lät bi na lɛ bä lät ɛ kä. Jiäk nɛy na ka̱cni cäŋ ci jiäk ni wut biɛ jiäk latdɛ na ka̱c kä cɛ muc. Yio̱w yakɛ jiäk. Ɛn min dee go̱r, dee go̱r ni ɣɔ̱ŋ walɛ mɛ. Ɛ run ti̱ti̱ni ɛ wen nhiam, ɛ run te bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ. Mi cia bi la kuäär kä ja̱a̱ŋ ŋa̱thkɛ ni tetdun. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö tia̱k kä Jubɛ gɔakɛ. Thilɛ ram mi päl wecdɛ. Thilɛ ram mi päl wecdɛ. Mi tia̱k kä Jubɛ. Cu ja̱ bia tek kä Jubɛ bi nɛɛkun thuɔ̱k kä thil ram bi ruëë wi̱i̱ kɔam. Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ li̱w, cikɛ thuɔ̱k, yikɛ thuɔ̱k gua̱a̱nɛ diaal, thukɛ kä Jubɛ, kä thukɛ piny, kä thukɛ gua̱a̱nɛ diaal mäni wi̱i̱ ti kɔn wäkɛ thi̱n. Lakin ɛ kä thuk kä tɛkɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi bi ruëëc. A jɛ tekɛ tuut ma bi ruëëc. An ŋän panan ɛmɛ. An go̱o̱rä tuut ma bi ruëëc. Go̱o̱rä tuut nuɔ̱ɔ̱rä ma bä puany mi bi ruëëc. An la luɔkä ni kuä, la luɔkä ni duɔ̱p kɛl. An cä guɛl. A ŋän panan kɛl. Ma la nhɔakä ni mal. Kuɛ la ɣöö a ra ka̱n ɛna cu ja̱ bi wi̱i̱ kɔam mi bia jɛ lo̱k kä cia nyuur. Ci nuɔ̱ɔ̱ri bi li̱w kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t kä cieŋkiɛn da̱k kä thilɛ kuäärä mi kum. Cieŋ diaal kulɛ cikɛ da̱k kɛ di thiec rɔ̱dun yɛn tut. A raan thiec rɔɔdɛ. Cäri kä bi niɛn ri̱r rɔɔdu kä bi rɔɔdu ri̱r. Carɛ. Ɛŋu pen yɛ kɔ bia kuɔm? Ɛ wä ciardu nhɔk. Bia te go̱o̱li kuɛ lɛ ŋam bi ji̱ support mi ci di muɔɔr mɛ ci support. Cual na rɔ̱dan. Ruacnɛ cu ja̱ bi na biɛt ci duɔth panan ti kɔn ba moc kɛ yio̱w kä bi biɛt biakɛ. Thilɛ wä mi̱th yio̱w ni bia mi̱th kɛ yio̱w kä ti yɛ rɛy däkä. Panan mi ci kuɔr luek. A panan mi cam jɛ bi kuɔr li̱w. A nɛy ti kɔn ci li̱w kä Jubɛ jiäk lɔcdä. Lia̱a̱ yɛ maar kɛ na cäŋ a bi li̱w kɛ Taban ɔ bi lɔcdan bi ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ a bi li̱w kɛ Tut Kɛw bi lɔcdan bi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi ci raan li̱w cɛ rɔ nyɔ jiɛc li̱th. Kɛ ɣöö ŋi̱thdun ca mɛr. Cäŋ bi li̱w kɛ gat Macar bi lɔcdun bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö lia̱a̱ bɛ yɛ lɔ̱ŋ kä kɔn kɔn diaal ci raan nyuɔ̱n nen. Kä wi̱c ran la gɛr kä jɛ. Lo̱k yɛn ɔ bia te gɔw bia kɛ läk kä nɛɛkun. Kɛ ɣöö bi gaatkun bikɛ tekɛ dustur mi gɔaa, bikɛ tekɛ history mi gɔaa. Go̱o̱r ɣöö banɛ tekɛ history mi can tekɛ history a kɔn ŋäc yɛn ɛ diaal ɛ yan ɛ li̱w. A jɛ tekɛ tuut nuɔ̱ɔ̱rä mi ruëë. Mi ci gat Macar cɛ jiääk nhiamdun. Cu ja̱ bi gat Macar bɛ thi̱k bɛ rur baaŋ kä thilɛ tuut nuɔ̱ɔ̱rä mi ci ben. Tut Kiak Bɛrɛ ala president. An nhɔakä Tut Kiak. Ko bi la kuäär. Biakɛ cu ja̱ ba yɛ jak ko bia ti lɔr. Kumɛ adundan kɔn diaal. Ja̱a̱ŋ mi wayɛ wä jak ko bia kuɔm. Bia ja̱a̱ŋ bia kä päläkä a cäŋ tekɛ bal dhɔri kä bal dhɔri nuɔrä te ci bal diar kä päläkä a thilɛ ja̱a̱ŋ te dee bal kɛ bal ɛmɛ bath kɛ na mäni tädi. Nyaka jɛ liɛŋ a gɔaa yɛn nuɔrä. Nuɔrä mi cikɛ bath. A cikɛ to̱o̱c kɛ run ti̱ti̱ni ciaarɛ jɛ. Mi ci nuɔ̱ɔ̱ri mi bathkɛ mäni tädi li̱wkɛ cuɔthkɛ kä kɛ duɔ̱p Uganda. Kä ci nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ca kɛ cuɔth kɛ gua̱a̱m a bäär. Kä bɛ tekɛ tut nuɔ̱ɔ̱rä mɛ wä rɛy kuäärä. Kɛ ɣöö ram mi bi wä rɛy kuäärä mɔ bɛ tekɛ nɛy ti bi ben ti ba moc kɛ lät. Kɛ bi lät bi yɛn kulɛ nyuur rɛy wec cia wec bi lɛ päl ci tha̱a̱ŋ na bi lɛ la yua̱a̱ŋ. Kɛ ci na tha̱a̱ŋ na bi lɛ la can. Kä ɣöö bia lɛ kuɔ̱m bia kulɛ tekɛ history. Cɛ bi gɔaa kä rɛw kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ bi kuɔ̱m. Kä cia thuɔ̱k kɛ lia̱a̱. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Bɛ bɛc kɛ bɛc ma kɛ bɛc in la bär kɛ bɛc duɔ̱ɔ̱r. Bɛ ciɛ mi thilɛ tut ti ca dap. Kɛ ruac mi thuɔ̱k la lo̱k yɛn kä yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn. Ɛn ɣöö mi ti kä Jubɛ mi̱thi kä bi̱thi kä ciëndu däknä. Lia̱a̱k ɛmɔ ɛn waŋ ɛmɔ bɛ ɛn kui̱ mi bɛ waŋ kɛ li̱wdɛ, bɛ waŋ kɛ li̱wdɛ, bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä jiäk ji̱ ram in cam duɔ̱ɔ̱r, bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä jiäk ji̱n gua̱n cuŋni, bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä jiäk ji̱n gua̱n luaak Kuɔth, bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä jiäk ji̱ ram in bith kɛ biɛtdu. Cɛ bi päl. Kɔn wanɛ kä rɛy thukä. Kä ɣöö kua̱r in te kä Jubɛ ɛn go̱o̱r kuäär ma bi kuɔ̱m ma bi lɔcdɛ bi tɛɛth. Kä ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ thuɔ̱ɔ̱ kä kɔ. Gua̱thni diaal ɛ kɔakɛ kɛ a ba kä käp milion bi wä ko̱r kä Jubɛ, bi wä ko̱r kä Khartoum. Nɛy ti ŋuan ca kɛ thuk kɔ ni wal kä cikɛ wä ko̱r gua̱thni ti ŋuan ni kä Iraq. Wa! Gaari, gaari bi nuɔ̱ɔ̱ri ku thuɔ̱k kɛn gaari. An ma ruac ɛmɛ. An nyɛ ruac ma puɔ̱nydä ma cä sacrifice kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Cä sacrifice kɛ yɛn wi̱i̱ te gööl. Cä sacrifice kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö yɛn bia lät ni ma gɔaa. Kɛ ɣöö Uganda mɛ ɛ ɣɔ̱ɔ̱n kä kɔn. Ɛ ceitan mɛ a ka̱m kɔn ma bi wi̱i̱ diaal bɛ kädä. Ŋot wi̱i̱ da̱ŋ bärɔw kä kɛn dä. Cɛ thuɔ̱k. Cɛ thuɔ̱k kä Congo. Cɛ wä ɛn te duɛ kä Tanzania. Kɛ ram mi lat ni cuɔ̱ŋ. Bɛ lo̱k marwaat bɛ woc wi̱i̱ kɔn. Cɛ cop kä Kenya. Ɛ te guɛl guɛlä. Cär kɛ wut mi lo̱k kɛ ciek kä rɛy thieerä. Nɛmɛ ja̱ŋ ɛ dämandan. Tɛɛt kɛ dämani kɔn kɛ mani kɔn. In te mari tɛth in kä liŋ na rɔ̱diɛn. Kuɛ la wä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cä käm yɛ. Thilɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k te dee käp. A gabilɛ kɛɛl ruaadɛ gaari. A wec gua̱a̱r. A ciɛŋ maari. Thilɛ diɔ̱k te dee käp. Ma kuäär ma tɛkɛ ja̱a̱ŋ. Ma kuäär ma tɛkɛ ja̱a̱ŋ. Bia kuäär mäcni, bia käm tɛɛt, kiɛ dee käm nuääri. And then kuäär yio̱o̱ni, ba käm gabilɛ ma dɔ̱diɛn. Ciɛ maar. Hey. Gaari can. Ɛ jɛn can ni mɛ. Ɛ bi wun nuääri ba wi̱i̱. Bɛ wi̱i̱ kä ɣöö thiŋ ɛ lät. Gua̱th da̱ŋ ti̱ti̱ni kɛ kɛn ti kɔn la gäk kɛ ni live video. Tin lo̱k kɛ ni ŋä. Kä ŋän pan nän ɛmɛ ti̱ti̱ni lät ɛ yɛ ti. Kä ɛ gɔydun yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣöö bi tuut. Bi gɔaa. Bi ciën gɔaa. Bi ja̱ŋ bi ɛ ka̱m, ka̱m ni ja̱ŋ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ba ji̱ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Cuŋkun ca kä riaw. Ca cieŋkun ca kä riaw. Kuäär ɛmɛ mɛ ya bi ka̱m Taban. Mɛ ca bi ka̱m Tut Kɛw. Mɛ ya bi ka̱m Lo̱l Nyakiɛɛr. Kɛ lul inan ni la ruac ni ciaŋ but kɛ lul. Mɛ ya bi ka̱m Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ. Ciɛ yɛ rudun. Ciɛ maarɛ kɛ bä Kuoth bä ku lo̱k ciɛ maarɛ bi Kuoth ŋäc jak kɛ bä la ŋuɔ̱ɔ̱rɛ ka la tuut. A ka la tuut a dee kuɔm kä Jubɛ. A dee te ni kɛɛl kɛ nambär in ca nä. Dee thuɔ̱k kulɛ lat. Ciɛ maar. Cɛ go̱r nɛ gua̱a̱, Ciɛ Riek Machar ma dee jɛ naŋ. Jiɛ ma tek dee mäcni dee mäcni ku dee kɛ wuɔc. Bɛ ɛ yɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bi raan bi kɛkdu bɛ jɔɔc kuäär yɛ kuäär lɔɔrä. Ci kuäär bi lat ɛ kuäär lɔɔrä. Kɛ ɣöö tɛkɛ na te go̱r kɛn yio̱w kɛ pua̱nykiɛn. Bi rɔ lat ɛ ŋän kuäär bi la kuäär di. Ci bi la kuäär mɔ cam ji̱ Tut Kɛw kɛnɛ Taban Dɛŋ Gai kɛnɛ te muc ɛlɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k. Kuoth ɛmɛ kɛl. Nuɔ̱ri. Kɛ kua̱r ɛ muc ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lɔcdiɛn cɛ bɛ dhal kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱th. Gua̱a̱th mi thɔɔt. Ca kɛ bɛ mɛr a ja̱ŋ. Ɣöö na̱a̱rdun kɛ thilɛ kuäär mi ba ka̱m kɛ. Cikɛ bi kuɔ̱m. Mäni Lo̱l Nyakiɛɛr in jälɛ pɛt pɛt cɛ gat mi duŋ ti̱i̱th. Ɛ ji̱ käny dɔaar ti ti̱ni. Gör kɛ mi lo̱k kɛ kɛ cä rɛ ta̱a̱ tekɛ a bi yɛ ya kɔa ɛ ja̱a̱ŋ. Ca lukdɛ bi luäŋ. Yɛn gaat Nathir mi wiaa wä ruac yɛ guɛl guɛl ɛ jɛn ruac yɛn ɛ guɛl guɛl. Cia bi guic ni ɣöö ɛ Riek Machar mɛn ni mɛ Riek Machar. Ko̱r ti ti̱n bä kɛ nikä. Duŋ 1991 ben ni nikä. Tin ca nyɔr ɛ Gäräŋ. Ciɛ ti dee no̱o̱ŋ in tädi. Salva Kiir cɛ pɛn, cɛ pɛn adi mä cɛ kuäär mä cɛ käp te diaal dee kä da̱k equally. Ja̱ŋ dee te wi̱i̱ kɔam a cäŋ in Salva Kiir bɛ li̱w ni wi̱i̱ kɔam mi̱eth kɛ yɛ kɛ mal ga ciök mal ga däbä. Ɛn tädi bi thuɔ̱k ni kɛn ko̱r kinyɛ ni bi ben ni ko̱r kinyɛ ba kɛ kuany. Ɛ Nuɔ̱ri wä kɛ wa Uganda wä luäŋ. Kɔ tekɛ ko̱r mi ba tɛr ɛ Egypt kɛnɛ Ethiopia. An cä wä interview dɛ ŋän nyam jiääk mi cɔalɛ ram mi jiääk. Te di gar mɔ mi ya kueŋ gua̱a̱k mɔ. A jɛn ceitan mɔ mi ceitan. Min bɛ wee la moc kɛ mɔ cɛ ŋa̱c ko cɛ ŋa̱c ɣöö ja̱a̱ŋ yɛ lɔcdiɛn cɛ puɔ̱t ja̱a̱ŋ cɛ ja̱a̱ŋ ca kä tiam. Ca kä tiam ɛ duŋ kua̱n ɛ kɛn kuäni cu ja̱ ba naŋ nuɔ̱ri. Kä kɛn mäc cu ja̱ ba naŋ nuɔ̱ri. Kä kɛn kuäär cu ja̱ ba naŋ nuɔ̱ri. Ɛn gua̱th diaal kua kɛ lɛ gär. A jɛn ɛ däk kɔn. Cia ti diaal diaal kä yoc jak kä ba kä gär kä riɛm nath ciɛ kuäär ɛ ci rier. Tɛkɛ kuäär mi ci rier kuɛ yɛ ŋu yaŋ jɛ kä ciötdɛ mɔ. Ɛn nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa ni ɣöö ba kɔc näk ni jɛ kä ɣöö ba ja̱ŋ näk nhiamdɛ ruacɛ kɛ kui̱ ɣöö mi̱thɛ buɔc. Kuäär mä go̱o̱ri jɛ la ŋäcni ɛ puc ɛn ɣöö bɛ bɛy kɛ ji̱. Ŋäcni ɛ puc ɛn ɣöö bɛ ci cieŋ muɔɔri bɛ ciötkiɛn bɛ kä ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r. Gɔaa ni kuäär mi gɔaa. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cu ja̱ kɔn tanɛ kɛ history tääd mi ciaŋ inɛ gɔaa. History mi ci dee mi thuɔ̱k kä kuay kä kuay. Mi go̱o̱r mi dee rial thi̱n a tut nuɔ̱ɔ̱rä mi wa̱a̱ ɣä liŋ ya wä tɛk wut nuɔ̱ɔ̱rä mi ci kuɔ̱m. A wut nuɔ̱ɔ̱rä tɛk kuay nuɔ̱ɔ̱rä a cɛ kuɔ̱m. An bä ben kä Jubɛ. An bä cak dit. Kä bɛ jiö ji̱n kä jiö ku guic nä ma wukni. Guic nä ma wukni kä tit nyier cu ja̱ ba ruet kä ba. Guic män tin ci cɔwkiɛn diaal ci thuɔ̱k. Muc kɛ kɛ lät kɛn diaal. Guic wutduni diaal. Tit nɛy diaal kulu ɛ nɛy diaal ɛ mi̱th kɛl ɛ lät diaal ɛ päär. Ɛ ram ɛ ka̱m kɛ la̱tdɛ mi bɛ luäŋ. Kä thil wei mi ba wä duey. Baŋ lɔr ba yak cɛ ya ni kɔn. Ya ni kɔn bi thuk kɔn thil ram bi thuk. Mä ciɛ nhɔk kä mä cäŋ caŋ a guany ran ni nyɛ ruac mɛ go̱r kä jɛ go̱r kä jɛ ram in dee jur ɛ nuäär. Ɛ nuäär in dee jur dee jiɔ go̱r panan ɛn ka guɛl kan guɛl rɛy diit ni. An kan guɛl. Ka̱n ɛ guɛl i̱ dhuɔth panan ti kɔn riŋ yio̱ni bi guɛl. Tanɛ kɛ panan ko̱o̱r, panan ko̱o̱r bɛ kɛn a di̱t ko̱o̱r. Tanɛ kɛ panan i̱ luaak Kuɔth ba kɛn a di̱t luaak Kuɔth. Tanɛ kɛ panan i̱ ti kɔn ti la panan malä. Bikɛ bä ruac lo̱k kɛ min tuɔɔk. Panan malä yɛ lia̱a̱ yɛ inhɔk. Kɛ panan in mɔ gua̱n mi̱eth. Min te rɛy mi̱eth la cäär jɛn wɛ wä wi̱i̱ bitdä. Tekɛ thi̱n, tekɛ thi̱n nɛn yɛn kɛ kä guɔ̱ɔ̱rɛ kɛ. Cɛ bi ruac kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö ɛ jɛn bi kuändɛ gääm ba digikdɛ ba ŋok. Ɣän ya digikni kä ya kɛ ŋok. Ɣän cä ŋa̱c kɛ ɣöö bä li̱w ɛnɔ. Ciɛ ɣän panan mi dee yɛ kɔa mi dee wec kɔa. Kä thilɛ ram mi dee mi la̱t ɛ nyamɔ cɛ wec kɔa. Kä ma cä kiɛɛr mi wä yɛ kiɛɛr kä Jubɛ nan yio̱w ti kɔn ɛ wä ka mi tekɛ baŋ mɛ yaŋ mi cɔl ɛ kuäärä bä kiɛɛr. Dee kiɛɛr kä yio̱w kä dee kä cam ɛ can. Dee yio̱w kä dee kä cam ɛ can. Cɛ mɛ ya kä cam ɛ can ɔ tärä jäl. Kä group jäl ɛn jɛn group dä. Ɛ jɛn di̱t ɛ kɛɛl ɔ min jiäk kɛ yio̱w thi̱n, ɛ jɛn di̱t ɛ kɛɛl ɔ thilɛ di̱t ɔ diɛn mi dee yio̱w jiäk thi̱n. Ram mi ci ja̱l nɛn cäŋ nɛn. Mi tɛkɛ randɛ mi ya luäk kä Katum. Te yɛt dee thi̱n. Mi tɛkɛ randɛ mi ya kööt kä na di pal mëë la kööt kä na. Kä jɛn di̱t ɔ kɛl di̱t Gatluak cɛ la nɔmɔ wan mi no̱ŋ yio̱w. Jɛn Gatluak kɛl. Min cä inɔ ko̱o̱ŋ ŋän kä ŋä bä liŋ ɛ bɛ liŋ kä ca nhɔk ɛ juur ko̱o̱ ba ŋa̱a̱r. A ya kap nhial kä wa̱i̱ni a jɛn Gatluak kɛl ba bit ba bit ba liŋ ɛ kɛl. A jɛn Gatluak kɛl. Ma tɔt ba camɛ ti jiöni kä ti kɔn. A jɛn cia jiäk ɔ. Ma tɔt ya mun ɛ ja̱l ɔ. Te yio̱k kä thi̱n raan a bi yiëk kuɔn ɔ ka duɔ̱ɔ̱r ni mun ɛ nyɛ ruac. An min bä lat ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä tin ci lät a bum. Ɣöö mi ti kä Jubɛ ciɛ mi jiääk. Gɔakɛ. I love it. Cä yɛ go̱o̱r kä bɛ tekɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä ti ci li̱w. Kä kɛ kuɔm. A bi Taban Dɛŋ Gai bɛ li̱w kä kɛ kuɔm kɛ la president. Tut kɛ a bɛ li̱w kä kɛ la president. Kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal ti kɔn ti diaal te thi̱n. Ɛ yɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te kä Jubɛ cɔl rɔɔd ɣöö ŋän kuäär. Kä bi känɛ kɛ wi̱i̱ kɔam. Bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Wiaa wi̱i̱ kɔam. A gua̱a̱thdan. A gua̱a̱th kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö bikɛ lɛ kuɔ̱m. Ca yɛ dee jiɔ däk ciëndu. Kä ci bi kuɔ̱m. Aŋa ciaŋ ku ga̱y ni ga̱ri. Aŋa ciaŋ mi bɛy bɛy ni diɛn. Ciëndu mi ciɛ däk ku nyuur wi̱i̱ kɔam. Cu ciëndu bi däk. Kä kɛ nyuur wi̱i̱ kɔam. Nɛy diaal kɛnɛ kitni, kɛnɛ kitni ruɔlɛ na. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni na nhɔk. Na kɛn te ram kɛ pɛt pɛtdɛ, te ram kɛ pɛt pɛtdɛ. Kinyɛ a kɛ riɛkdɛ. Uganda a kɛ duundɛ mi ba nyuani yɛ. Wi̱i̱ diaal kä Africa däk. Nuɔ̱ɔ̱ri dee dhal ɣöö yɛn ɛ biɛl ɛ cuɔ̱ŋ. An mi la kɛk ni Malɔŋ gua̱a̱k ɛ wɛ dämaari wä na̱thin kä bä tim. Ɛ ɣöö kärɛ nhɔ bɛ thoŋ maacdɛ mɛ ya ku wec kärɛ nhɔ bɛ thoŋ maacdɛ bɛ wä däni ciëndiɛn. Ciɛ dämaani cuɔ jiök kɔ̱ŋ kɔc yɛ cuɔ̱ŋ. Yɛ cuɔ̱ŋ. Namɔ mi cia cuŋ la̱t kä cia te gɔw la̱t. Go̱o̱r ni ɣöö bia ben kuäärä. Yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn ila nɛn ɛŋä. Go̱o̱r ɣöö bia ben kuäärä, go̱o̱r ɣöö kuäär mi kum mi la nuɔ̱ɔ̱r ci thuɔ̱k. Jɛn go̱o̱rä min ben kɛ kä live video. Ɣän cä ben kɛ wi̱c mä dɔ̱diɛn. Taban nhɔakä ji̱. Tut Kɛw nhɔakä ji̱. Lol Nyakiɛɛr nhɔakä ji̱. Yɛn kua̱r in te kä Jubɛ nhɔakä yɛ. Lakin kuɛ nyuur wi̱i̱ kɔam. Nyuurɛ wi̱i̱ kɔam. Raan bek ala kuɔ̱ɔ̱r. Cu ja bi raan la buɔc. Kä ci bi kuɔ̱m. Kä cu ja bi cieŋ muɔɔri. Bikɛ ga̱a̱y wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ga̱a̱y kɛ rɛy pi̱i̱ni. Ga̱ykɛ thikɛ lät. Ga̱ykɛ kä dhɔr cɛ riɛɛr. Nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ kɔam bakɔ kul ben kɔɔrun bakɔ nyuur gäkädun. Nɛmɔ a jɛn kɛl in go̱o̱rä bia i̱ share. Yɛn nuäärɛ. Cu jal a dualɛ kä bia video ni bia kɛ moc kɛ like kä bia kɛ share. Guɔ̱rä Dɛŋ Tɔ̱a̱ŋ. Guɔ̱rä Galuk. Guɔ̱rä dho̱l nan cɔl rɔ Nile Daily. Guɔ̱rä kɛn gaar ti kɔn diaal män dho̱l nan cɔal i̱ Ciaŋ Nɔa. Gaar tin buɔ̱m buɔ̱m tin ca yiëëkiɛn jak ɣöö ba kɛ thöp. Kɛ ɣöö ba te buɔ̱m buɔ̱m ba kɛ lat. Bi män ɣöö ci dhɔran cɛ tekɛ mal. Mal ɛ ŋän kɛ ɣöö bi lɔcdä tɛɛth. Mal ɛ jiec kɛ ɣöö cɛ bi li̱w baŋ lɔrä kä ca bi kɔa. Mal kɛ caap kɛ ɣöö kɛ cam kɛ juaykiɛn. Mal ɛ kuäär mɛ bi nyuur kɛ mal mɛ bi nyuur bi lɔc nɛni diaal tɛɛth ɛn ɣöö takɔ kuäär mɛ te nhiamda. Mal kɛ nɛɛku tin te tekä. Mal ɛ mundu min ca bi mac. Ɛ rat dädiɛn mi bɛ wi̱c cɛ Uganda wuduni diaal kulɛ bɛ kɛ mac. Kä ca ko̱r bi luäŋ ɛ gat ja̱a̱nɛ. Ko̱r wududä ca bi luäŋ ɛ gat ja̱a̱nɛ kɛ cɛ ti nuɔ̱ɔ̱rä ɛ kɛ näk ba jɛ mac. Bɛ na ɛn cuali mi cuali Equatoria mi. Bɛ kɛ juɔ̱ɔ̱c ni kɛ nom li̱i̱nan. Bɛ nom, bɛ nom, bɛ nom, bɛ kɛ juɔ̱ɔ̱c. Ca ko̱r bi luäŋ. Ciɛ thaak mɔ ya kɔw ni Abyei ca kɔa ɛ ja̱a̱ŋ kä ca ko̱r luäŋ. What about gua̱a̱k ɛn ca kam Uganda? Ɛŋa bi ko̱r luäŋ? Kä nuɔ̱ɔ̱ri guɛc kɛn mi näkɛ rɛy wec nakä kɛ dämani. Nakä kɛ dämani. Huduni diaal kɔn ba kɛ mac kɛn diaal, ba kɛ mac kɛn diaal. Banɛ yu jal ala man a wuni kɔn bikɛ cu mɛn bi cu la man kä banɛ yu la man bä banɛ yu pa̱a̱r kɛɛl. Cɛ mɛ canɛ pa̱a̱rɛ. Ma tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r ma la latɛ la ŋi̱i̱c run kɔ bia video bia yɛ like. Bia jɛ kä like ti ŋuan kä bia yɛ share. Ba ruacdun ba liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. An tɛth lɔcdä kɛ nɛy diaal tin la lɛl kɛ video ni ci video bi tiɛw dan in ca lɛl. Bɛ tim dan in ca lɛl carɛ min an ka lɛl. Carɛ dee ku lat ɛŋa kä go̱o̱r ram ɛn thok gɛɛkä. Kä duɔ̱ɔ̱r cɛ luɔk. Nɛ ku diaal ni kɔn mi wi̱i̱ kɛ wä li̱w, mi wi̱i̱ kɛ wä li̱w bi kuɔr bɛ thuɔ̱k. Ko̱ŋ kuɔr, kuɔr tɛk ji̱ kɛ ti jɔk wä kɛ na. Te jɔkdu, te dɛ mɛ, te din di̱i̱t la te cueedu ɛ jiɛ. Te camdu ɛ caap.